Kardom don marli, pini niphai 21 Arkoi chiklo, dak Manja along Binong Coaching Center inauguration, mate pini kangpu ponpo. Lasi labangso coaching center kangpu ponji, mate inauguration adim aklong neli sitame kepali dunji aphan balik bomlo. Lasi details kadokave alamthe aputhak abangke hadak juntu la Binong Teron pen le lamthe nangpathan pon nang, neli adim aklong kepali dunji aphansi balik bomlo. To, tangte chetong nang. Ya, ladak neli sitame nanglelo dak Binong Teron Coaching Center lo. Lasi laso coaching center kebi pon, komat aphan kapanong pensi labangso coaching center kangpu ponlo. Lasi kadokave lamthe nangpathan ponji labangke ladak coaching center kangpu owner abangke pu, alangli henlo, Binong Teron. Lasi alangli le kadokave alamthe aputhak abangke nangpathan pon nang, ladak non neli sitame adim aklong si dolo. Kardom, kechengsi neli ik Debo Teron aphan chorolo dak neli dak Binong Coaching Center along kami nangkahumri apot penke neli suri suri kachoro pajirlo langpha. Penke neli amo ningjelo bong abang komat aphansi kepanong. Lake hedi without doubt avepin pen lake methang akhei ba methang dak Karbi Anglong aso ejang si kang kapanong pen lo penke kangpu pon ik Binong Coaching Center for NEET and JEE. Di, la. Lapen la non la coaching center kangpu NEET lapen JEE asatlang masi kacharli dunji ma, kechengsi ladak coaching sitame pi ponlo. Laso coaching kebi pon, kopi pi a-subject si kebi pon ma, laso subject aputhak sitame klardak pen. Okay. Lalo, lake kadokave ta chinipo, science stream student abang chinipo, komane abang pu abang pi medical nat ahin damji, ba medical nat ahin charliji pulote lake lason along abangke physics, chemistry mate biology subject dopo, penke komane abang pu abang pi engineering ahin charliji pulote lake physics, chemistry lapen mathematics subject doponpo. Lasi dak kadokave angton pen a-teacher sitame dak nelitum appoint ponlo, penke dak nangthan dunpo, nelitum dak bong mumar tuan nangcherap dunpo alanglitum. Lalo. NEET and JEE labangso coaching center kebi pon aputhak alangli kamatha pon mesenlo, lasi kopi aphan, kopi kamatha pensi labangso a-coaching center kangpu ponlo. Lasi klardak pen kepachiniji aphan pu alangli le pathan pon suna. Chorolo bong Debo aphan tame alang la karju question abangke neli ning arongpik kopi ajoine lo. Lake nelitum methang Karbi, methang Karbi Anglong kachinghon ajoine si laso coaching center abangke ingpu nong pon nangkoklo. Athe nelitum Karbi Anglong, dak Karbi Anglong riso ejang atum penang an medical ahin kacharli aning hang abang do, komane abang atum ke engineering ahin kacharli aning abang hang abang do. Ko aphi pusitame financial kave ajok coaching hai tame endun longledet, di ajahak atum ke dak Guwahati tame charlidun longledet, di athe kopi apotlo ma puke financial issues ajoine hailo. Lasi laso coaching center kebi nangkok ke lalo. Je nelitum Karbi ariso ejang atum tame ingpu dun nangji ba aphrang pali dun nangji pu ajoksi ingpu ponlo, penke dak neli dak coaching center along abangke anam hai tame jumikpik, affordable di for NEET student, registration fee ke lake 1000 penke monthly fee labangke 2000 en pon ikdetpo. Athe neli ini ke en ingtungte laso amount tame puvoiphit tame dak lo than abang. Di ajahak atum lapu kedam kevang khorcha hai pi nangkok, laso ajoksi laso anam abang tame en pon nangkoklo. Lasi per month only 2000. La-anvet. Lasi nanglitum ini Guwahati pen if possible lote pede compare damtha nangli. Di ladak abangke asapso jumpik anlo pusi neli hokdak. Lalo lasi isi NEET lapen JEE asatlang kacharli abangphu abangphi atum aphan isi birta kemelo. Labangso birta keme ke isi anam jumhek pen labangso coaching center kangpupon abangke lake anuttin abangphutin komat amatsi kacharli interest ma, apor atum aphansi kepanong pilo. Lasi nanglitum same ape isi apor panau ke pin pen kacharli nanglitum aphrang kengkam pachejorji aphan ning hang pen matha pen labangso Binong Coaching Center along nanglitum same registration nang-en ringnon prapjin pen la adim aklong lake dak Manja along masi kangpupon iklo. Jongsi nanglitum details chiniji aphan tangte neli ko dak screen along contact number paklang pon ikpo. To, tangte chorolo pini ladak labangso Binong Coaching Center kangpupon along nangkachetongdun pen pu alangli pen same chingki longlo, lasi pini alam ke lapen kangpupon adai mek bang tong pon ikpo.